Бүгүн кыайтары хотору хомолтото, кыһыыта-абата, хотору биһиэхэ да күн күөрэйи, өрөгөй үөрүүтэ кууһуоҕа диэн суоһарҕаналлар уонна хайыы-үйэ кэлэр быыбар түмүктэрин ыраланаллар Дональд Трамп утарсааччылара. Оттон Америка түөрт сэттис президенинэн талыллан тохсунньу ыйга үрдүк солотугар киириэхтээх Дональд Трамп ити саҥаны-иҥэни кулгааҕын таһынан аһарар. Бүгүн кини күнэ, кини чыпчаалга үктэммит бириэмэтэ. Онон мантан салгыы Американы илиитигэр ылан, дьаһайан, салайан иһиэҕэ. Дьэ итинник Америка аймалҕаннаах быыбара бүттэ. Бу уонна да атын сонуннары биһиги Саха сирэ күнтэн күн биэригэ ырытан кэпсиэхпит. Мин аатым Михаил Сергеев, бүгүҥҥү биэригэ. Аан дойду барыта кэтээбит Америка президенин быыбара түмүктэннэ. Былааска Трамп төҥүннэ. Бу туох түмүктэрдээх буолуоҕай? Патриоттуу санааны бөҕөргөтөр фашизмы утары форум Саха сиригэр иккис төгүлүн ыытылынна. Биһиги өбүгэлэрбит төрдүн биһи сылга уу кыайа албыттарын курдук эмиэ түмсэммит уу дужы кыайыыны дойдубутугар алыахпытын наада, кыайыы хайаан да кэлиэҕэ. Саха уолаттары хорсуннарын, үчүгэй бэлэмнээхтэрин кэлии ыалдьыт тоһоҕолоото. Сэдэх бырайыактаах ураты көстүүлээх Арктикатааҕы эпос уонна култуура киинин тутуу салҕанар. Кладку үлэтэ бара турар, штукатурные работы уонна половые работы бара турар. Бу сотору кэминэн отделка үлэтин аһылыктаахпыт. Там обшивка гипсокартонов и покраска стен. Саха сиригэр кыһыҥҥы суоллары бэлэмнээн саҕалаатылар. Күн-дьыл туругуттан көрөн ахсынньы ортотуттан суол арыллар чинчилээх. Ол эрэн паром да ыһырыыта салҕанар. Икки кытылынан айанныан баҕалаах массыына син биир элбэх. Мы здесь стоим уже седьмой день. Ну, если бы был, наверное, мост, наверное, таких бы проблем не было бы. Үөһээ Бүлүүгэ сомоҕолоһуу муҥхатын тэрийдилэр. Эбэбит киэҥ, онон түөрт муҥха түспүтэ дьон эмиэ үрдээн интириэһиргэттэ быһыылаах. Түөс үчүгэ киһи көмүс хатырыктааҕы өттүк харалаан илдьэ бардылар. Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар 63 үбүлүөйдээх президент быыбара түмүктэннэ. Аан дойдуга 8 миллиардтан тахса киһи олорор буоллаҕына, үс гыммыт биирэ Америка быыбарын туһунан кулгааҕын уһугунан иһиттэҕэ. Оттон политиканы эрэ күнүстэри-түүннэри ырытар, анаарар дьон бу күннэргэ букатын да уулара көттөҕө. Тоҕо диэтэр, тиһэҕэр тиийэ ким Америка муҥур тойонунан талыллыаҕа таабырын курдук этэ. Кэмниэ кэнэҕэс ол ииччэх-бааччах таабырын таайылынна, билиннэ. Ким эрэ һуу гынна, ким эрэ этэргэ дылы уутун тохпут оҕо курдук балаһыанньаланна. Хайдахтаах курдук кытаанах киистэлэр аастылар. Кандидаттар туһунан төһөлөөх кир-хах хостонно. Ол да буоллар мантан салгыы Америка президенинэн Дональд Джон Трамп үлэлиэҕэ. Дональд Трамп 1946 сыл бэс ыйын 14-үгэр күн сирин көрбүт. 78 саастаах, үрдүк уҥуохтаах, уһуна 190 сантиметр буолар. Бөдөҥ бэлитик эрэ буолбатах, бизнесмен уонна шоумен быһыытынан эмиэ биллэр. Аленький негодяй, компаньон, студия 54 онтон да атын сериалларга уһуллубута, эдэригэр бейсбольнай хамаанда хапытаана эбит. Европа лидердэрэ Харрис талыллар түгэнигэр барыта онунан буоларын оттон Трамп кэллэҕинэ туох миэрэ ылыналларын элбэхтэ истибиппит. Харрис Россия утары бэлитикэлээҕи өйдөнөр, кини партиялаахтара тугу этэллэринэн сылдьар. Оттон Трамп тугу эрэннэрэр турардааҕый? Санкцияларынан биһиги бэйэбититтэн барыларын тэйитэбит. Оннооҕор Ираны кытары түгэҥҥэ наадата суох курдук. Онон Россия утары санкциялары чэпчэтэбин эбэтэр букатын тохтотобун. Америка оборонаҕа олохтоох ВВП-ттан икки бырыһынтан кыраны барыыр НАТО дойдуларын көмүскүө суоҕа. Америка Евросоюз дойдуларын Россияттан көмүскүүргэ уонна тэҥинэн Кытайы кытта сэриилэһэргэ бэлэмэ суох. Мин президенин ырым буоллар Украина НАТО диэки талаһар суолун тохтотуом этэ. Мин кыайыым туһунан биллибит түүнүгэр тута икки киһиэхэ эрийэбин, Путиҥҥа уонна Зеленскэйгэ. Биһиги көрсүөхпүтүн наада диэн кинилэргэ этиэм. Эрэннэрэбин, 24 чаас иһигэр сөбүлэһии оҥоһуллуоҕа. 24 чааһын ааһан сүүстэкэ чаас буолла. Трамп дойдубут президенигэр эрийбитин туһунан иһитиннэрии ханна да билиҥҥи туругунан суох. Миитин кэмигэр аан бастакы саба түһүү кэннэ Дональд Трамп этэн турардаах инаугурация иннинэ Украинаҕа буола турар быһыыны-майгыны тохтотобун диэн. Бэлиэтэнтэххэ, саҥа талыллыбыт президент инаугурацията кэлэр сыл тохсунньу сүүрбэһис күнүгэр былааннанар. Оттон Украина баһылыга манна атын санаалаах. Трамп быыбарга кыайар түгэнигэр Украинаҕа буола турар дьайыыны сорох территориятын хаалларан туран түмүктүүргэ быһаардаҕына киниэхэ туох да табыллыа суоҕа. Бэйэбитин күүһүрдэр курдук туһунан ис былааннаахпыт. Трамп өссө эрдэттэн бу икки киһиэхэ сабыдыаллаах, кыахтаах дуоһунастары бэлэмнээн сылдьарын туһунан элбэхтэ иһитиннэрбитэ. Ол курдук урбаанньыт Илон Маск правительство программаларын ырытар, чинчийэр, бэрэбиэркэлиир анал хамыыһыйа састаабыгар киирэн киириэн сөп. Оттон саҥа дьаһалта састаабыгар үрдүкү дуоһунас уруккута демократ, Америка 35 президенин быраатыгар бу быыбарга кыттан иһэн Трамп туһатыгар аккаастаммыт Роберт Кеннедигэ тиксиэн сөп. Роберт Кеннеди Украинаҕа буола турар быһыыга Байдены буруйдуур. Украинаҕа сэрии 2014 сыллаахха саҕаламмыта. Оччолорго Америка талыллыбыт бырабыыталыстыбаны суулларан, былааска арҕааҥҥы дойдуларга чугас сирэйи аҕалбыттара. Ол кэннэ этническэй нууччалары кыргар хааннаах дьайыылар саҕаламмыттара. 2022 сыл муус устар ыйыгар Байден Борис Джонсоны Зеленскэй Россияны кытары баттаспыт эйэлээх сүбэлэһиитин тохтотор иннигэр Украинаҕа ыыппыта. Дьиҥэр ити сүбэлэһии эйэни олохтуохтаах этэ. Украина бу сэриигэ арҕааҥҥы дойдулар сиэртибэтэ буолар. Онон саҥа дьаһалтаҕа чахчы элбэх уларыйыы киирэрэ күүтүллэр. Трамп кыайыытынан Байден да, Харрис да эҕэрдэлээтилэр уонна былааһы чэпчэкитик туттарыахпыт диэн эрэннэрдилэр. Ол эрэн Трамп кинилэр туһунан санаата уларыйбат. Камала Харрис тупая как пробка. Байден не в себе уже давно. Манан сылыктаатахха бу талыллыбыт президент Харрис испииһэгэр Байден, Камала Харрис, экс-президент Барак Обама уонна урукку судаарыстыбаннай секретарь Хиллари Клинтон хайаан да бааллар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы быыбар Америка историятыгар саамай сыаналаах быыбар буолан биэрдэ. Быыбар иннинээҕи хампаанньаны тэрийэргэ хандьыдааттар уопсайа үс аҥаар миллиард доллары бараатылар. Манна эбии партия уонна атын түмсүүлэр бараабыт ороскуоттарын тэҥҥэ аахтахха, 4 миллиард 200 миллион долларга тэҥнэстэ. Биһиги хаччытыгар таһаардахха, бу 500 миллиард солкуобайга тэҥ. Харрис быыбар иннинээҕи ыстааба 2 миллиард 300 миллион доллар хомуйбут буоллаҕына, Трамп ыстааба 1 миллиард 800 миллион доллар муспут. Демократтар 1 миллиард 900 миллион доллары бараабыт буоллахтарына, республиканецтар 1 миллиард 600 миллион доллары быыбар иннинээҕи үлэҕэ тэбээтилэр. Оттон куоластааһын кэмигэр хас даҕаны быыбардыыр учаастакка буомба ууруллубутун туһунан иһитиннэрилэр киирэннэр үлэ тохтуу сылдьыбыта. Буоларын курдук, манна барытыгар эмиэ биһиги дойдубутун буруйдаатылар. Аны Харрис кыайарын туһугар Америка биллэр артыыстара, ырыаһыттара кыһаллыбыттар. Оттон Трамп иһин OnlyFans диэн сиэрэ суох соҕус социальнай ситим блогердара түбүгүрбүттэр. Кимнээҕин билбэппин, онон ыйа да барбаппын. Арай блогердар таах сүүрбэтэхтэрэ көһүннэ. Үстэ саба түһүү кэннэ, хас даҕаны суут дьыалатын тэрийии кэннэ түмүккэ Трамп кыайыыны ситистэ. Америка норуота уларытыылары киллэрэргэ Трампка мандат биэрдэ. Америка историятыгар бэлиитикэ да, экономика да эйгэтигэр улуу хаттаан түһүнүү буолла. Бу туһунан билигин биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытыгар ырытааччы Чокур Гаврильев ыалдьыттыыр. Чокур Николаевич үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Чокур Николаевичтан дьэ Трамп үөрүүтүттэн дьэ социальнай ситимнэргэ биһиги Сенатка даҕаны, бэрэстэбиитэллэр палаталарга даҕаны баарбыт диир. Бу Америка политиката дьэ туох сабыдыалаах буолуой? Онтон урут бу бу республиканецтар кыдьык 52 миэстэни ыллар диэн суруйаллар, сорохтор 51 диэннэр. Инньэ гынан Сенакка эмиэ кинилэр баар буоллулар. Ити Сенакка уонна ити аллараа палаатаҕа кинилэр билиҥҥитэ 213 дииллэр, онтон 210 эмиэ ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Ааҕы туһудьаллар быһыылаах. Ол аата Трамп эппит политикатын барытын холобур ылынарга дөбөҥ буолар. Ким да утарсыбат, кинилэр олох баһыйар куолаһынан куоластыыллар оччоҕуна ити былаанныыр ити налоговай араас нолуокка чэпчэтиилэри, биитэр холобур тастан киирэр табаарга түһээни үрдэтиини. Кини Трамп политиката диэн ис оҥорон таһаарааччы, Америка ис оҥорон таһаарааччы бу кыаҕын элбэтии диэн. Инньэ гынан бу холобур ньиэп газ өттүнэн эмиэ элбэҕи таһаарыахтаахтар американецтар докуйдуулларынан уонна холобур Кытайтан киирэр табаардарга 60% пошлина олохтуом диэн куттуур. Инньэ гынан били дьэбиннирбит диэн штаттар дииллэр хэп. Ол дьоннорун дьэбиннирбит диэн били промышленностара тохтоон турар буоллаҕа. Онно күүс эбэн ол дьону хайыннараары дьэ ол политиканы ыытарыгар киниэхэ бу ити депутаттара күүс көмө булуохтара. Конгрессменнар диэн ааттыыллар. Икки палата билигин икки палатын иккеннэригэр хиэбиэр таһаччар. Инньэ гынан кыаҕаран хаалла. Өскөтөх Камала Харрис кыайбыта эбитэ буоллар, биһиэхэ баар үчүгэй буолуо этэ диэн эмиэ сорохтор этэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, Камала Харрис холобур демократ, ынырааҥҥалар парламеннар республиканец буоланнар бэйэлэрин кытта киирсэ сылдьа Билигин инньэ гынан Америка политиката күүстээх буолар буолла быһыылаах диэн туохха олуллар. Оттон дьэ Трамп бэйэтин бу эйэ президенэбин диэн ааттыыр. Ол эрэн эмиэ даҕаны бу быыбар иннинэ ити Зеленскэйгэ кытары көрсөрүгэр мин эйигин олох толору үүйүөм диэн эрэннэрэр. Ити хор биһиги дойдубута хайдах буолуоҕай? Онтон биллэн турар ити бу анал байыаннай дьайыыбытыгар хайдах дьайын өбүй диэн толкуйдар бааллар. Биллэн турар билигин ити мин санаабар ити аҥардас бу Россия уонна бу Украина киирсиитэ буотах. Билэрги курдук бүгүн бүтүн холобур аан дойдуга эйэни олохтуон баараахтар бааллар. Кытай буоллун, Индия буоллун, Бразилия буоллун эйэлэһиҥ дииллэр. Онтон арҕааҥҥыларыҥ бу сэрии хэбинэн дьэ көмөлөөннөр Украинаны кэнниттэн күөттүү олороллор. Хоруйан дьэ бу биһигини мөлтөтө сатыыр буоллахтара дии. Украина нөҥүө диэн. То киһи барыта ону билэр. Дьэ билигин Трамп ити кэлэммин 124 чаас иһинэн тохтотуом диэбитэ миэхэ анаабар ыарахан оҕус буолуо. Тойохно бастатан туран кини Зеленскэйи бэйэтин дьэ тохтоо диэхтээх. Ону хайдах кини оннук диирин мин холобур толкуйдуум. Онтон баар ол байыаннай көбүнү аччатыам диэн кини куттуон сөп. Онтон биһи өттүбүтүттэн биһиги условиябыт биллэн турар биир. Ити Владимир Путин быһайын этэн турар. Биһиги Донбасстан тахсан барыҥ диэн, Запорожьеттан, Херсонтан тахсан барыҥ. Оччоҕо биһи дьэ бу эйэ туһунан кэпсэтиибитин хаалыахпыт диэн. Ону биһи этэрбит диэн бу аҥардас бу холобур уот тохтоон баран бүтэбит диэн буолуохтаах. Бу уһун болдьохтоох эйэ договорыгар бараатыахтаахпыт. Ол иһин ыарахан диибин. Тоҕо диэтэххинэ бу Трамп буоллун, аны туран Трамп тула эмиэ араас дьоннор бааллар, хипсийээччилэр диэххэ бу нууччалыы таха глубинное государство дииллэр. Бу дьоннор эмиэ хабыдыаллыылар булаа Трамҥа, Трамп көмөлөһөөччүлэригэр, Трампка бэйэтигэр даҕаны. Онтон бу дьэ көстөн иһиэҕэ, бу Трамп холобур бу дьэ былаһагар киирдэҕинэ тохсунньуга киириэхтээх, баҕар ол иннэ туора кэпсэтии барыаҕа. Онтон дьэ бу аҥардас кэпсэтэ таһат кэпсэтиэм да диирэ тон биһиэхэ эмиэ санаабар үчүгэй буоллаҕа дии. Биһи киһибит баҕаһа Владимир Путин эттэ, Валдайга биһи кэпсэтиигэ бэлэммит диэн. Анараҥ мээчик кинилэргэ диэтэ. Ол аата кинилэр туох дииллэрин биһи билигин кэтэһэр. Кинилэр туох диэн эппиттээн тыллар ону күтэбит. Оттон бу Трамп кини бизнесмен буоллаҕа дии. Ди уонна бэйэтим антен этэр. Биһиги бу санкциялары биллэрэммит дойдуларга бэйэбиттэн тэйитэбит диир. Маныаха оттон санкция намтыа дуу, эбэтэр олохто тохтуур? Оттон этэпкэттиҥ бизнесмен диэн кини бэйэтин тугун барыһын көрөр киһи. Холобура уһун болдьоххо ити биһиэхэ санкциялааннар бу холобур БРИКС эмиэ тахсан кэллэ. Бэйэбит кырдыбытыгар бэйэбит валютабытын эргинэр буолан эрэбитти. Ол онтон кини уһун болдьоххо көрөрүнэн бу доллар систиэмэтэ хаадьаҥалыан сөп, туллаҥалыан сөп. Ол иһин кини мин санаабар бу санкциялары көтүрэр да буоллаҕына ити финансовай өттүн көтүрүөн сөп. Ол аата били атыы-эргиэн өттүгэр доллары туттубат дьоннорго мин 100% холобур эми пошлина киллэриэм диэн куттуур. Ол аата долларга кини олоҕор аһатыыр буоллаҕа дии. Онтон атын эйгэҕэ холобура ити бу нефтегазовай эйгэҕэ буоллун итиннэ санкциялары баҕар тохтотор санаата суох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ кини ото бэйэтин тугун көрөн бу бэйэтин экономикатыгар көдьүүстээх буолуон сөптөөх буоллаҕына дьэ санкциялары устуоҕа. Аттан ол күн арсын санкциялар биллэн турар устубат. Эмиэ атыы-эргиэн буолар буоллаҕа кэпсэтиигэ. Чоччу маннык кылар буоллаххына биһи маны устуохпут диэн албыннаан эбэтэр кэпсэтиигэ баралларыгар наада буолуон сөп. Уонна этэрим курдук, баҕар финансовай өттүгэр санкциялар устуохтарын сөп. Ити доллары оннунан хааллараары. Ол гынан баран араас сектордарга мин санкциялары устуохтара диэн мин ис дьиҥэр хаарбахтыыбын. Чукунгаш бүгүн биһиэхэ кэлэн ыжыттаабы кэриэх махтанабын. Күндү көрөөччү билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха телевидениетигэр Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Киһи көмүс көҥүлүн хара күүһүнэн хам баттаан этин иһиинэн сэймэктээн, мунньааһын, сордооһун бу өйгө-санааҕа баппат иэдээннээх быһыы. Нэһилиэнньэ сырдык тыынын тууйар бастакы концлагердары британецтар 1901 сыллаахха тэрийбиттэр. Оттон Германияҕа 1933-34 сылларга нацизмы утарсыбыт дьону тыыннаахтыы хордуур лааҕырдары олохтообуттара уонна 1936 сылга диэри 27 тыһыынча киһини үүрэн-үтүрүйэн илдьэн хаайбыттара. Оттон Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ мөлүйүөнүнэн киһи концлагерьга тутан кыыллыы өлөрбүттэрэ. Гаас оһоххо уоттаан, аччыктатан, хоргутан, уҥуох-тирии оҥорон, сор хааннарын сордоон сир дойдуттан симэлиппиттэрэ. Кыылыйбыт фашистыы хамсаһан алдьахайын киһи сатаан тылынан тиэрдибэт. Хомойуох иһин ити хара дьай кэлин эмиэ сытыы тыҥыраҕын саратыан, киһи аймаҕа хааннаах тилэҕинэн тэпсиэн баҕарар. Ону Украинаҕа буола турар киирсиигэ сылдьар байыастар дьиҥ билэллэр уонна туох баалларынан киирсэллэр. Саха сиригэр бу нэдиэлэҕэ биир дириҥ суолталаах тэрээһининэн фашизмы утары иккис форум буолла. Манна ыччаттан хаҕалаан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара республика салалтата кытынна. Тэрээһиҥҥэ Россия сэбилэниилээх күүстэрин байыаннай-политическай салалтатыгар начальнига Роман Греков кэлэн Саха сирин уолаттара хорсуннарын, тулуурдаахтарын, үчүгэй бэлэмнээхтэрин бэлиэтээтэ, кинилэргэ республикаттан элбэх көмө оҥоһулларын ыйда. Патриоттуу санааны күүһүрдүүгэ үлэ барарын уонна ол салҕанарыгар баҕарда. Салгыы фашизмы утары форум туһунан коллегам Екатерина Аммосова кэпсиир. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ сэбиэскэй норуот фашизмы тоҕута сынньан киһи аймаҕы араҥаччылаабыта. Онтон аҕыс уонча сыл ааспытын кэннэ хара хамсааһын өрө көбөн кэллэ. Икки атахтааҕы сири-дойдуну аҥаардастыы айбардыан баҕарар хара санааны хайдах хаптатыахха сөбүн форумҥа ырыттылар. Фашизмы утары тэрээһин быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Билигин биһи өйдүөхтээхпит, биһиги утары, биһи дойдубут утары адьахайдаах күүстээх идеологическай сэрии бара турар. Ити арҕаа дойдулар фашизмы тилиннэрэннэр, Дьон төбөтүн буккуйан, зомбируйдаан, бэлиэн кыдьыкты биһиги уолаттарбытына фашистарга киирсэ сылдьаллар. Ол иһин биһиги өбүгэлэрбит төрдүн биһи сылга уу кыайа албыттана курдук эмиэ түмсэммит уу дужы кыайыны дойдубутугар алыахпытын наада, кыайыы хайаан да кэлиэҕэ. Форумҥа эдэр ыччаттан саҕалаан нэһилиэнньэ араас араҥата кытынна. Кинилэр дойдуга уҕараабат тапталы күүһүрдүөххэ уонна төрүт сири хараанныырга бэлэм буолуохха диэтилэр. Буойун диэн ааттаах байыаннай-спортивнай киин алта ый анараа өттүгэр тэриллибитэ. Манна уон түөртэриттэн отут биэстэригэр диэри саастаах дьону мунньаллар. Сыл аҥаарын иһигэр тыһыынчаттан тахса ыччаты уонна икки сүүстэн тахса учууталы дьарыктаатылар, бэлэмнээтилэр. Огневая подготовка, тактическая подготовка, тактическая медицина уонна управление БПЛА. Инструкторы, методисты кэлэннэр ол занятиелары ыыталлар уонна федеральный сертификат туттарабыт бүтэрдэхтэринэ. Улахан тэрээһиҥҥэ генерал-лейтенант Роман Греков кэлэн Нам улууһугар тиийдэ. Билигин Нам улууһуттан үс сүүстэн тахса уол дойду туһугар кимиэллээхтик киирсэр. Хоһуун дьон дьиэ кэргэттэрин кытта Роман Греков сирэй көрсөн кэпсэттэ, дууһаларын долгутар ыйытыыларга хоруйдаата. Сураҕа суох сүппүт уолаттарбытын, байыастарбытын көрдөөһүҥҥэ системалаах үлэ барар дуһуохту диэн кэпсэтии күүскэ барда. Онно ыкса ситимнээхтик республиканы кытары бу вопроска күүстээхтик үлэлэһиэхпит диэн кини эрэннэрдэ. Байыаннай салайааччы Дьокуускай куоракка эмиэ хас да сиргэ көрүстэ, ол иһигэр Саха сирэ эйигин кытта диэн общественнай хамсааһын үлэтин билистэ, үтүө санаалаах волонтердар икки сыл иһигэр 20 327 оҥоһугу, ол иһигэр байыаннай таҥастары тикпиттэр, эми хаалыыр суумкалары, окуопа чүмэчилэрин, алгыстаах харысхаллары, ымыылары оҥортообуттар, 9000 метр иэннээх хаххалыыр сиэккэлэри өрөн баайан байыастарга ыыппыттар. 113 тонна гуманитарнай көмө барда. Бу биһиэхэ республикатыттан ол иһигэр буоллаҕына бу продукталар, бытовые хостовары, аптечки, снаряжение уонна бу төгүллүбүт маллар. Ну, уже то, что сделано, вызывает у меня, как у представителя группировки, как у русского офицера, генерала, огромные слова благодарности в адрес жителей республики, в адрес руководства, безусловно, и тех общественных ветеранских организаций, которые на сегодняшний день не бросают людей. Вот. Нет ощущения одиночества. Дьон-сэргэ олоҕун фашизмтан көмүскүүр форумҥа элбэх көрсүһүү, ону тэҥэ быыстапка тэрилиннэ, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһүү, дьиэ кэргэттэрин өйөөһүн туһунан ырыттылар. Албан ааттаах аҕа көлүөнэ хорсун быһыытыгар сүгүрүйдүлэр. Тэрээһин түмүгэр фашизмы утары сырдатар үлэни кэҥэтэргэ сыал-сорук чопчуланна. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Россия киэн туттуута. Маннык ааттаах патриотическай кэнсиэри Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын устудьуоннара тэрийдилэр. Байыаннай патриотическай бырайыак анал байыаннай дьайыыга олоҕун толук уурбут выпускник сырдык кэриэһигэр иккис төгүлүн ытыллар. Эстраднай ырыа салаатын талааннаах оҕолоро байыаннай итиэннэ аныгы кэм хампаһытардарын ырыаларын толордулар. Тэрээһин бочуоттаах ыалдьыттарынан байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна бэтэрээннэрэ буоллулар. Бэлиэтиир буоллахха, үөрэх кыһатын коллективэ уонна устудьуоннар волонтерскай хамсааһыннарга кыттан байыастарга күүс-көмө буолаллар. Биһиги уопсайынан бу культура үлэһиттэрэ буолуохтаах ыччат дьон ордук өйдүөхтээхтэр. Кинилэр бу патриотическай үлэни ыытаннар нэһилиэнньэ ийэ дойдуга тапталларын өрө көтөҕүүгэ туһааннаах үлэни эмиэ ыытыахтаахтар. Уонна оттон киһи төрөөбүт дойдутун аҥардас тылынан эрэ, сүрэҕинэн эрэ таптыа суохтаах, хайаан даҕаны ханнык эмит дьайыыны оҥоруохтаах. Кырдьык да ааспыты атарахсыппакка, итинтэн үтүө өрүтүн сүһэн ылыы, иннин диэки киэҥник хардылааһын төрдө, укулаата булар. Онтон буолан ааспыттан уонна аҕа көлүөнэ суолуттан киһи үөрэнэрэ үгүс. Холобур, бэрт судургутук билиҥҥи тыа хаһаайыстыбатын ылан көрүөххэ. Манна биир кыайтарбат кыһалҕанан бааһыналары хорутан тиэрэн бурдугу араас үүнүүнү хото үүннэрии буолар. Оннук үлэни өрө тутарга кыахтаах техника дэлэй, элбэх. Оттон ааспыт үйэ отутус сылларын саҕана Саха сиригэр тоҕус тахса тыһыынча гектар сири оҥороллоро, таҥастыыллара. Аҥардас Бүлүү улууһугар 30 тыһыынчаттан тахса хороҕор муостааҕы иитэллэрэ. Ити сылларга Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын биллэр политическай деятель Степан Аржаков сүрүннүүрэ. Ол эрэ буолбатах, Степан Аржаков чаҕылхай Махсым Аммосовы, Былатыан Ойуунускай, Исиидэр Бараахабы кытта саха автономиятын төрүттэһэр аартыга аспыт чулуу киһи. Кини быйыл төрөөбүтэ 125 сыла буолла. Онон бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга элбэх тэрээһин ыытылынна. Норуот туһугар олоҕун анаабыт киһи туһунан саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Лия Уваровская салгыыр. Киин куоракка Саха судаарыстыбаннаһын төрүттэспит биллиилээх судаарыстыбаннай политическай үлэһит Степан Максимович Аржаков туһунан кинигэни үһүс төгүлүн хос бэчээттээн киэҥ эйгэҕэ сүрэхтээтилэр. Суолталаах таһаарыыны республика национальнай архыыбын үлэһиттэрэ билиһиннэрдилэр. Саҥардыллыбыт кинигэҕэ Россия биллэр архыыптарыттан эбии хаартыскалар киирдилэр. Биһиги үс составитель Калашников Александр Александрович, Степанова Мария Моисеевна уонна мин буоламмыт таһаарбыт кинигэбит үһүс туоҕа буолар, переизданиета буолар. То дитэххэ бу Степан Максимович мөссүөнэ киэҥ эйгэҕэ уонна эдэр ыччаттарга бу билигин тахсара тоҕоостоох дии саныыбыт. Онон буоллаҕына бу улуус салалтата сөпкө дьаһанан маннык бу редакцияламмыт уонна эбиллибит докумуоннардаах альбом таһаарбыта наһаа үчүгэй дии саныыбын. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар уһулуччулаах ситиһиилэрин иһин сыл аайы Степан Аржаков бириэмийэтэ ананар. Судаарыстыбаннай наҕараада кыайыылааҕар харчыннан сертификат, анал бэлиэ туттараллар. Онтон быйылгы бириэмийэҕэ лауреат үрдүк аатын Нам улууһуттан Дайыына бааһынай хаһаайыстыба ылла. Наһаа эппиэтинэстээх улахан премия буллаҕа дии. Онон онтон биһи дьиэ кэргэн Нам улууһа бары үөрэн олоробут. Основном үлэбитинэн биһи уолбунаан иккиэн Үлэлиибит, бааһынай хаһаайыстыбаларбыт сүөһүнэн илдьэбит, үүт туттарбын. Үбүлүөйдээх программа чэрчитинэн сыл устата араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Онтон Степан Аржаков төрөөбүт күнүгэр үгэс быһыытынан Дьокуускайга уонна Бүлүүгэ баар Мэҥэ пааматынньыкка сибэкки дьөрбөтүн ууруохтара. Лилия Уваровская, Григорий Охлопков, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Эһиги Саха телевидениетигэр Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Бу нэдиэлэҕэ Звездный дьоҕус оройуоҥҥа турар дьиэлэр аймалҕаннара социальнай ситимҥэ тарҕанна. Бу дьиэлэргэ дьон хаарбах туруктаах дьиэттэн көһүү программа иитинэн, оттон сорохтор бааҥҥа улахан иэскэ киирэн туран ылаллар. Аймалҕан төрүөтэ дьиэлэр итиилэрэ истиэнэ сиигинэн тахса турар. Онон сибээстээн дьиэлэргэ тымныытын бүтүн Россиятааҕы народнай фронт бэрэстэбиитэллэрин кытары тепловизордаах тиийэн бигэргэттилэр. Бу сыл бэс ыйыгар сэттэ дьиэ ол эбэтэр тыһыынчаттан тахса квартира тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Манна ааспыт сылга биир хостоох квартира сыаната 5 миллион солкуобайтан тахса этэ. Тепловизор көрдөрбүтүнэн, дьиэ муннуктарыгар температура 8 градус, муостата уонна дьиэ ис үрдэ 12 градус сылаас. Кээмэйдиир күннэригэр таһырдьа 18 градус тымныы турбут. Биллэн турар, ураты тымныы климаттаах сиргэ олорор буоламмыт, маннык условияҕа дьон олорор кыаҕа суох диэн түмүккэ кэлбиттэр. Маныаха республика прокуратурата Дьокуускайдааҕы салааҕа сорудахтаан тутуу тэрилтэтин кытары суһал мунньах тэрилиннэ. Билигин бу дьыала прокуратура хонтуруолугар турар. Онон элбэх квартиралаах саҥа дьиэ тутулларын тутуллар эрээри, төһө хаачыстыбалааҕый диэн ыйытыы син биир долгутар. 2030 сылга диэри Саха сиригэр биир да хаарбах туруктаах дьиэ суох буолуохтаах. Маннык соругу дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илин регионнарын сайдыытыгар туһуламмыт мунньах кэмигэр туруорбута. Биллэрин курдук, нуормаҕа эппиэттээбэт дьиэ ахсаана биһиги региоммутугар дойдуга саамай үрдүк көрдөрүүлээх 500 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ. Ааспыт сыл балаҕан ыйын манныгы күнүнээҕи туругунан Дьокуускайга 952 элбэх квартиралаах дьиэ бу аата 32 тыһыынча киһи хаарбах туруктаах дьиэҕэ олороро биллэр. Оттон Саха сирин үрдүнэн мөлтөх туруктаах 72 тыһыынча киһи олорор 3587 дьиэ баар. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүүгэ кэнники 5 сыл түмүгүнэн Саха сирэ Россия регионнарын ортолоругар төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Бастакы миэстэҕэ Ханты-Мансийскай автономнай округ, 52 тыһыынчаттан тахса киһи. Иккискэ Пермь края, манна саҥа дьиэ күлүүстэрин 47 тыһыынчаттан тахса киһи туппут. Үһүс миэстэҕэ Ямал-Ненец автономнай округа, 45 тыһыынчаттан тахса киһи саҥа дьиэҕэ көспүт. Дьэ, оттон испииһэккэ Саха сирэ кэлэр. 40 аҥаар тыһыынча киһи саҥа дьиэҕэ көһөн үөрбүт-көппүт. Тутуу министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн 2019 сылтан саҕалаан уопсайа 390 тыһыынча квадратный метр иэннээх 244 элбэх квартиралаах дьиэ тутуллубут. Хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиялар ыалдьытты кэллэ. Саха Республикатын олорор дьиэ тутуутун дирекциятын салайааччытын солбуйааччыта Евгений Степанов. Евгений Николаевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Евгений Николаевич, оттон бу хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программатынан билигин бу быйылгы былааҥҥыт төһө үчүгэйдик баран иһэр? Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата биһиэхэ бу иккис этабын 19 сылтан үлэлии турар. Бу программа биһиэхэ үс аҥаар тыһыынча аварийнай дьиэ киирбитэ. Ол эбэтэр 1 миллион 129 тыһыынча квадратный метрэ биһи до 1 сентября 25 года көһөрүөхтаахпыт. Тутуллан бүтүөхтаахтар. Аха. Дьиэлэрбит тутуллан бүтэн программа түмүктэниэхтээх. Бүгүҥҥү туругунан 749 тыһыынча квадратный метрени биһи көһөрдүбүт. Ол эбэтэр төрдүнчэ тыһыынча киһи билигин уже хаҥа дьиэ киирдилэр. Или же компенсация ыланнар холобура аварийнай дьиэлэрин сностаатыбыт. Ото үбүлээһин былаана хайдах баран иһэри? Холобур кэлэр кэмнэргэ бу салааҕа үрдүө дуо? Бу программабытыгар биһиэхэ олус элбэх хаччы федеральнай бюджеттан көрүллүбүтэ. 89 миллиард фонд развития территории нөҥүө бу Саха сиригэр кэлэн бу биһиэхэ маннык улахан үлэлэр бардылар. Дьиэ бөҕөтө тутулунна, төрдөн тыһынча киһини биин уже көһөрдүбүт уонна бу сыл бүтэһигэр диэри өссө 130 тыһынча квадратный метрини биһи расселяйдыыр былааннаахпыт. Хобур бу биир бу инитигэр эмиэ кэпсээн турабыт ити хобур звездный диэн дьоҕус оройуоҥҥа дии били бу күннэргэ олохтоохтор дьиэбит тымныы диэн аймалҕан таһаара сылдьыбыттара дии. Ону хобур бу хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатынан кыттыһан бу тутулла турар дьиэлэри эһиги контроллугут да? Биһи түбүттэн контрол барар. Тутуу буола турдаҕына, тутуу бүппүтүн да кэннэ биһи иһин биир контроллубут. Тоҕо диэтэр застройщиктар биһиэхэ буоллаҕына гарантиялаахтар биэс сыл. Туох эрэ алдьаннаҕына дуу, туох эрэ куһаҕаннык оҥоһуллубут буоллаҕына дуу, биһи требованиябытынан застройщиктар кэлэннэр хайыыллар, көннөрөллөр. Ону таһынан өссө Управление государственного строительного жилищного надзора диэн баар. Кинилэр эмиэ хонтуруоллууллар, олохтоох дьаһалталар эмиэ хонтуруоллууллар, кинилэр разрешение на ввод, разрешение на строительство, разрешение на ввод кинилэр биэрэллэр. Хобор бу мин чэ дьиэбин бу балаҕан манна күнүгэр икки чанча хүрбэ үс сылга дылы хаарбах туруктаах чанча реестрге киирбит холобура. Онтон бу хобур Дьокуускай куоракка үннүк көстүү наһаа булааччы били мас дьиэлэрэ уоттаан биһэччилэр дии. Оннук буоллаҕына бу дьоллор хин биир ити программа тиксэн хаалаллар да эбэтэр категориялар уларыйар. Кинилэр хин биир бу программанан көһүөхтээхтэр. Кинилэр буллааны холобура дьиэлэрэ тыалга сумайан хаалбыт буоллаҕына по решению комиссии по чрезвычайным ситуациям холобура дьаһалталар кинилэр туохтан уочараттарын инники хаартан биэриэхтэрин сөп. Хор бу мин дьиэм хаарбах диэн мин хайда дакаастыахтаахпын. Холобура дьоннор дьиэлэрин хаарбах диэн биллэриэхтэрин баҕарар буоллахтарына кинилэр олохтоох дьаһалтаа тиийэннэр заявление суруйуохтаахтар. Хэп собственниктар бары эбэһээт суруйуохтаахтар уонна буоллаҕына специализированная организация кэлэн кинилэр дьиэлэрин обследуйдаан кырдьык бу дьиэ хаарбах эбит диэн маннык решение таһаарыахтаах. Ол кэнниттэн администрациялар буолааны бээлэрин уураахтарынан ол дьиэни аварийнай признать аварийным диэн хайыыллар. Отер муниципальный власть бэйэтэ баһарар. Муниципальный власть бэйэтэ баһарар. Евгений Николаевич, бүгүн биһи студияга кэлэн читабыгар махтанабын. Арктикатааҕы эпос уонна культура киинэ республикаҕа биир суолталаах тутуунан буолар. Эбииги киин тарҕамматах сэдэх проегынан оҥороллор. Тутуу былаһааккатыгар үлэ хаамыытын билсэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Тутааччылар улахан кырааны сылбырҕатык хамсатан эпос уонна культура киинигэр моҕол ураһаны таҥан туруораллар. Ити эттэххэ эрэ дөбөҥ, миллиметргар, сантиметргар тиийэ ааҕан-суоттаан, чертежтаан, бырайыактаан эрэ баран баччалаах үлэҕэ ылыстахтара. Ону архитектор буолуохтаах студеннар сөрү диэн сөхтүлэр. Чахчыта да сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт, быдан өйгө хатанар. Мин архитектурнай факультетка үөрэнэбин. Уонна бу бүгүн ыытыллыбыт экскурсия биһиэхэ ураты буолар. Үөрэхпитин бүтэрдэхпитинэ үлэҕэ киирэн бу опытпытын туттуохпут диэн эрэнэбин. Эпос уонна культура киинэ килэрийэн-халарыйан дьэ баараҕай тутуу буолуохтаах, маннык тупсаҕай уонна ураты бырайыактаах культура уораҕайын оннооҕор бүтүн дойдуга тарбахха баттыыллар. Аҥаардас кэнсиэртиир саалатыгар балтараа тыһыынча олбоҕу тардыахтара. Күн бүгүн манна 300-тан тахса киһи 12 техниканы туттан үлэлиир. Фактически мы успели в этот сезон закрыть здание в теплый контур. Сейчас в теплом контуре у нас будут продолжаться работы по инженерии, по отделочные работы, для того, чтобы сдать объект вовремя. Культура сырдык уораҕайыгар Олоҥхо Саха театрдара көһөн киириэхтэрэ, судаарыстыбаннай филармония артыыстара үлэлиэхтэрэ. Манна аан дойду ирдэбилигэр сөп түбэһэр уоту-күүһү сандаарыччы тыктарыахтара, тыас-уус тэриллэрин холбуохтара. Ол гынан баран барыта анал оҥоһуулаах буоларынан биир былаһааккаҕа хас да кэнсиэри туруорууну тэҥҥэ көрдөрүөхтэрэ, иһитиннэриэхтэрэ. Кладку үлэтэ бара турар, штукатурные работы уонна половые работы бара турар. Бу сотору кэминэн отделка үлэтин аһылыктаахпыт. Там обшивка гипсокартонов, покраска стен. А то үлэбитин бартын саскайдыахтаахпыт сорохпутугар туох баар кыһалҕабытын күүспүтүн бартын ууран туран диэххэ Күн бүгүн баараҕай тутуу 70 бырыһыана бүтэн турар, эһиил барытын ситэрдэхтэринэ аана тэлэччи арыллыахтаах, аалай лиэнтэтэ кырыллыахтаах. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Кылгас тохтобул кэннэ бириэбитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ болуҥ. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэри түмүктүүр түһүмэҕин көрөҕүт. Хадас Павловскай хайысханан хаары анньан суолу бэлэмнээн эрэллэр. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи суол саҕатын пресс-службата иһитиннэрдэ. Дьокуускай өттүттэн түөрт аҥаар километр уһуннаах суолга бэлиэлэри туруораллар. Бу күннэргэ 20 киһилээх биригээдэ мууһу көйөн ыраастыаҕа. Онтон Өлүөнэ эбэ уҥа кытылыттан өрүскэ киирии суолу оҥордулар уонна транспоры ыйааһынныыр былаһааккалары туруордулар. Күн-дьыл хайдаҕыттан көрөн өрүс мууһунан ахсынньы ортотуттан үс туоннаҕа диэри уйуктаах транспорынан айанныыры көҥүллүөхтэрэ. Тимир көлөнөн эрдэ сылдьа сатаабыттары ыстарааптыахтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр Жатай хайысхатынан ледокол көмөтүнэн паром күннэтэ иккитэ биэрэккэ тиксэр. Төхтүр өттүттэн кытылга күн бүгүн улахан массыыналар нөҥүө кытылга тиксээри уочаракка турбуттара нэдиэлэ буолла. Онтон Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан салгын уйуктаах суудуналар дьону тиийиигэ тохтолоһуох күннэтэ сырыыны олохтууллар. Күн бүгүн билиэт сыаната 3000 холкуобайга тэҥнэһэр. Маны сэргэ муус туран, Өлүөнэ эбэҕэ массыыналар тахсыылара бэлиэтэнэр. Ону тэрэтэр туһуттан анал бөлөх тэриллэн өрүскэ киирии хуолары хаайыы үлэтэ ыытыллар, профилактическай рейдилэр тэриллэллэр. Сиһилии Гульнара Мосова. Төхтүр өттүттэн кытылга улахан уйуктаах массыыналар араас табаардары тиэнэн уочараттаан турбуттара нэдиэлэттэн ордубут. Биэрэккэ Мэҥэ Хаҥаластаах суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара дьуһурстубалыыллар. Нөҥүө кытылы бу күннэргэ булар киһи диэн суоппардар этэллэр. Паром ледокол көмөтүнэн күҥҥэ иккитэ кытылга тиксэр. Вот стоим с первого числа. Первого числа. Вечером приехали первого числа. И вот стоим и стоим. Дай бог, с Божьей помощью, послезавтра думаем, что загрузимся на паром. Туда. Если нужна заправка, отцепляем прицеп, в очереди едем на заправку в Нижний Бестях, заправляемся, приезжаем обратно, цепляем прицеп, стоим здесь. Надеюсь, переправлюсь сегодня вечером. Ну и опять же там выгрузиться и неделю стоять в очереди. Опять обратно? Обратно, да. Только с той стороны сюда. Мы здесь стоим уже седьмой день. Ну, если бы был, наверное, мост, наверное, таких бы проблем не было бы. Желаем, чтобы для Якутии скорее построили мост. Өлүөнэ эбэҕэ муус ситэ тура илигинэ массыыналар айаннара бэлиэтэммит. Көҥүлэ суох кыһыҥҥы суолунан айаны хааччахтыыр туһуттан ГАИ сотрудниктара дьуһуурустуба олохтоон рейдэ ыыталлар. Төһөтүн даҕаны суоппардарга айанныыр көҥүл бэриллэ илигинэ биирдилээн өрүһүнэн туорааччылар билигин биир бэлиэтэннилэр. Убаастабылаах суоппардар кыһыҥҥы суол оҥоһуллуор дылы, көҥүл бэриллиэр дылы өрүс нөҥүө өттүгэр массыынанан туораабатах ордук бэйэҕит тус олоххутун, дьон олоҕун харыстаан суол быраабын тутуһун. Маны сэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар оробуочай бөлөх тэриллэн көҥүлэ суох мууска тахсыыны сэрэтэр туһуттан сэтинньи сэттэ күнүттэн Аллараа Бэстээх Дьокуускай итиэннэ Павловскай Хатас хайысхатынан Эбэҕэ киирии суолу бүөлүү буор кутулунна, анал бэлиэлэр туруорулуннулар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата буолан бэйэбит эмиэ КЧС оҥороммут бу прокуратура, ГИБДД, административнай хамыыһыйа уонна дорожниктар буолан бастыҥ болҕомтобутун дьон массыынанан ситэ тоҥо илик мууһунан туораабатыннарын гына совместнай үлэ ыытыллар. Аспыт сыл курдук эмиэ камера үлэтин ыытыаҕа. Ол курдук 24 час устата автоматическай режимҥа массыыналары хаартыскаҕа түһэрэн, материал эмиэ оҥоһуллан, дьон эппиэтинэскэ тардыллыахтара. Санатан эттэхпинэ, физлицоларга штрафа 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынча дылы буолар, должностной лицоларга 120 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа дылы, онтон юридическай лицоларга 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ диэри. Онтон Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысхатынан салгын уйуктаах суудуналар күннэтэ сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ сэттэ чааска дылы сырыыны олохтууллар, айан сыаната 3 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Ходим вот в зал ожидания с Нижнего Бесяха. В Якутске останавливаемся на 204-м, станция Намыв. И цены, снижение цен, не знаю, пока не ожидается. Ну, ожидается, но не знаю, в какие сроки. А так, получается, сходит 20 единиц техники. Бэлиэтээн эттэххэ, Павловскай Хатас хайысхатынан кыһыҥҥы суол ахсынньы ый ортотугар арыллара былааннанар. Күнтэн күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Мосова. Саха сиригэр быйылгы кыстыкка 161 тыһыынча төбө сүөһү уонна 181 тыһыынча төбө сылгы киирдилэр. Маннык кээмэйи иитиигэ сайын устата 411 тыһыынча туонна оту бэлэмнээбиттэрэ. Манна эбии былырыыҥҥы саппаастан 15 тыһыынча туонна оту көрөн быйылгы кыстык 100% хааччыллан турар. Аммалар кыстыкка хайдах үктэммиттэрин биир хаһаайыстыба холобуругар Амматааҕы коллегам Лия Яковлева билиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Амматааҕы филиала бүгүн Бөтүҥ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар кэлэн турар. Быйылгы кыстык хайдах баран иһэрин туһунан хаһаайыстыба главнай зоотехнигыттан Матрена Егоровна Жирковаттан ыйыталаһыаҕын. Матрена Егоровна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ быйылгы кыстык эһиги хаһаайыстыбаҕытыгар хайдах баран иһэрий, төһө элбэх ынах сүөһү кыстыкка киирдэ? Онтон быйыл биһиги хаһаайыстыба 500-тэн тахса ынах сүөһүлээхпит. Онтон былаана ыанар ынаҕа 211. Оттон этэҥҥэ барыта кыстыкка киирдибит. Оккут маскы тигин быйыл оттон хайдаҕый? Быйыл былаана наһаа били элбэх күһүн элбэх баадык ардах түһэн, оттон быйыл оппут качествота мөлтөх оҕус. Уонна буоллаҕына ол да буоллар онтон туохпутун сиилэспитин, уонна ити эбии аһылыктары бурдукпутунан иҥин хайааммыт уонна эбии химер от атылаһарбыт буолуо дии саныыбын. 211 ынахтан билигин сүүсчэкэ ынах ыанан турар, уонуттан аҕыйах да буоллар синии турар эмиэ баар. Былырыын холобура Октябрь, ноябрь ыйга аҕыс ынах төрөөбүт былаана билин эмиэ оннук курдук төрүүргэ диэммит кэтэһэбит. Аҕыс дояркалаахпын, бары манна бу бүтүн нэһилиэгин олохтоохторо, онон эмиэ киэн туттуохпун сөп. Оттон былааммытын толорон иһэбит. Ынах сүөһү туруга хайдаҕый? Ата ынах сүөһү туруга билин Үчүгэй. Үчүгэй баатык сайылаатыбыт. Былааммытын толороммут эмиэ биир баҕа санаабыт туоллаҕа диэ. Онон күүстээх соҕустук үчүгэйдик кыстыкка киирдибит. Үлэлиир условияны тэрийэ сатыыбыт дии саныыбын. Холобура, дояркалар уоппуска бириэмэтигэр туохха сынньанан кэллилэр. Ити сылын аайы буолар. Уонна ото үлэлиир условия барыта баар дии саныыбын. Матрена Егоровна махтаныахайын, аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ дылы. Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата сомоҕолоһуу муҥхатын тэрийэн үгүс дьону-сэргэни Ороһу нэһилиэгин өтөхтөөх күөлүгэр муста. Күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕыттан бэрсиэ, маанылыа диэн 380 киһи кыттыыны ылла. Уонча нэһилиэктэн кэлбит балыксыттары барыларын итии миининэн күндүлээн көрүстүлэр. Оскуола саастаах оҕолор тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан, ким тугу сатыырынан бары бииргэ хара сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри үлэлээтилэр. Күммүт наһаа үчүгэй туран биэрдэ. Хаардаах, сылаас, онон дьон иһэргэ үрдээн настырыанньалаах. Эбэбит киэҥ, онон түөрт муҥха түспүтэ дьон эмиэ үрдээн интириэһиргэттэ быһыылаах. Бу Кэнтик нэһилиэгин муҥхата, Ороһу нэһилиэгин муҥхата, ветеринарное управление муҥхата уонна төрдүс оскуола муҥхата түһэ турар. Түһүөхтээх. Худиэн! Эткирээн биэриҥ! Бу күөл мууһун халыҥа сүүрбэччэ буолбут диэтилэр. Буурдаах, анньыылаах уолаттар тиритэ-хорута ньырыыһыттарга ойбоннору тэстилэр. Буур сөп ау. Аньыыр, аньыы, аньыылаан көрдүм аа. Кырдык. Ыарахан баа Үчүгэй аньыылаах ийэ үчүгэй. Үчүгэйдик түһэр буллаан ыйааһыннаайым була. Тыы, үчүгэй оҥоһуулаах була үчүгэй манньы. Буур үчүгэй, буур кытыы буллаан эмиэ үчүгэй батыки. Мин специально бур, буурдаах элем бурдуу дьон. Күнэ таарыйа. Мөрүлү Николай Николаевич сааһа 72, суол баар эрэ буоллар муҥханы көтүппэппин диэн доҕотторунаан Нам нэһилиэгиттэн кэлбиттэр. Киэҥ ырыыллаҕына олоро били биир-икки муҥха түстэҕинэ кыраҕас буолан били балыгын атыһыннын ааһыан билигин былааны бу түөрт муҥха быһа ыттаҕынаттан кэлиэн сөп буолла дии. Вероятно улаатар. Уоннаттан эбэбит күндүлүүр ини. Бу эбэттэн бултаматаары аттаары билбэччэ буолла. Тахама түмсэммит. Төһө кэлбитим билбэтим гынан маан кэлбит киһи бары балыктаах барда. Муҥха түспүт күөлэ маанылаата, бары илии тутуурдаах, өттүк харалаах үөрэ-көтө бултуйан тарҕастылар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сыл саҥатыгар күн сирин көрбүт үрүҥ эһэлэр Бүлүү уонна Яна ханна олоро баралларын ахсынньы саҥатыгар быһаарыахтара. Билигин ийэлэрин кытары биир вольерга бааллар, биллэ улааппыттар. Бассейнтан ууну сүүрдэн сырылыыр сир оҥостон хатааһылыы оонньууллар. Элбэх киһи болҕомтотун тардар Орто дойду зоопарка историятыгар хаалар эһэлэр Ломоносовтаах Колымана бу үһүс оҕолор буолаллар. Санаттахха бастакылара Хаарчаана Ленинградтааҕы, иккистэрэ Алмаас, Хабаровскайдааҕы зоопаркаларга бааллар. Онтон бу кэмҥэ Саҥа дьылга хайы-үйэ бэлэмнэнэн, сүпсүгүрэн эрэллэр. Маҕаһыыннарга уонна ырыынактарга көмүс мөһүүрэлэри, күлүмүрдэс оонньуурдары, чыпчыҥныыр уоттары дэлэччи тартылар. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бэһи уонна харыйаны тыылыырга түһүннүлэр. Киин куоракка сүүбэ миэтэрэ уһуннаах күөх харыйаны Орджоникидзе болуоссатыгар таҥан туруордулар. Саҥа дьыл бырааһынньыгын ала-чуо бэлиэтин уу сахалыы оһуордарынан киэргэтиэхтэрэ. Туундара маанылаах кыыла быһыылаах оонньууру иилиэхтэрэ. Харыйа үрдүгэр сулус оннугар биэс харахтаах харысхал анньыахтара. Маны таһынан фонтан киэргэлэ кытыйа моһуоннаах араас уоттарынан күлүмүрдүөҕэ. Күөх харыйаны ахсынньы бастайы күнүгэр чаҕылхай уотунан сандаардыахтара. Манан мин биэрин түмүктүүбүн, биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Саха сирин тиһэх сонуннарын биһиги ханаалбыт бастакынан кэпсиэҕэ. Көрсүөххэ диэри.